This identification and all this within 7 days you complete. Oro sab bai coordinate khaidi. Sabo bai forest officer. Concern sir. Sabo? Sharan Kumar. Sharan Kumar. Last month. Sir, tabuk je kam choli tongmani abo watwi phaiya sani rok i twi ma. Mungia Kami amchaini twi kormo, mo Asarambari Bidhan Sabha kendro kwlaio. Koyek din age chini oroni takhuk tei bukhuk song borok ani thani thang saikha je twi kormo bai National Highway ni je connectivity ni lama abo tabukbo chengjakya. Ang songe songe borokno sakha je 25 tarik ang nong aro 11:30ta rogo sokphainai. Ani logi forest ni officer tongnai, plus executive engineer ebong bini tolao jara PWD doptor ni tongnai rok borok phainai adong. Tini oro grambasi rok bai kok salaikha, executive engineer uni বলেছেন যে আগামী এক সপ্তাহের মধ্যেই price bid খোলার জন্য ওনারা পারমিশন পাবেন। প্রাইস বিড খোলকটাই work order issue করা হবে এবং 7 কোটি টাকা দিয়ে এই কাজটা হবে। Mo 7 koti takani samung kintu twi kormo phaito. So nischit elakar borok bo hwnkha je eto boro kam oro wngwi tongo, chwng tini sikha ebong borok official rokno ebong sorkarno hambai rikha. Samung nai. 2 nombor bong je dabi, oro ekta forest department ni kono ekta nursery khulogwi rojgar ni ekta subida. DFO Ashok Kumar ebong SDFO Dhirendra Koloi ang bai tongo. Beat officer rok, kwbangma chini adong rok forest ni tongo. Chwng tini ekta siddhanto naharkha, it is very simple. Oro jaga identify khaikha hwnwi oro Soron bai Otul Debbarma o parani no borok sao. Agami khana pan wngkha forest officer rok soho borok jaga nainai. Bishesh bhabe oro kuai ni, agar tei pineapple ni chara snamnani bagwi kotor ekta nursery khlaijaknai, karon omo highway ni kachakachi, oron theke Dharmanagar, Sabrum, Khowai joto chara tlang mannai. Kaham no wngkha dabi, ang borokno sakha joto elakani MLA ebong montri bai jogajog tongnai, elaka basi aswk lab wngnai. Karon ang Tulasikokni borok, Tulasikogo tam nang ang abo onek somoi sio. Kintu Tiprasa wngwi Tiprasa ni problem sio, kintu o parani to juda problem tongo. Borok sabono ma romnai. Borok teibo dabi khaikha oro mobile ni network to kaham choliya. Chwng note khaikha ebong ang office o kiphil thangnai. BSNL, Jio ebong Airtel ni Tripura ni jara chief oro officer tongnai. Ang chithi bo rwnai, phone o bo kok sanai nangkhai, naharwi borokno office o sanai, meter, tower ni meter tikja bari rwdi. So, amorok chikon mikon dabi no khlaikha borok. Tei waisa ang tei agami 20-25 din pore tei waisa phaiphini ang kok rwkha. BDO tongnai, DWS, Power Department ebong RD ni engineer rok bo tongnai. Borokni hamarini bagwino tei waisa alochona khlaijak. Hambai. Borok nang kisa. Amo to area bhittik kunu kunu elaka rogo amtwi rok tongna, tobe alliance bai alliance alaino thanglaiwi kaham khe miliwi samung tangkhe elakani kaham wngnai. Sara Tripura rajyo to hai wngya hai, kunu kunu elaka ang, ani elaka bo ekbar wngkha, tarpore ang nungwi bujok bai kha hai tangdi. Chwng miliwi jehetu sorkaro ek loge tongo, kaham khe mili bahai khe samung tangna se uansuk.